Sia cun hi tetein tohmun deuh in caan kan van hmang ko lai i tutan ah kan sawmmi hna hi thawngthanhnak in anih anih tiah kan thanh lengmang nain an kong chim hi kan thiam lomi a tampi. Le cucaah cun hika hin ai chang tete in anmah pumpak i theihternak an tuah hnu ah tutan ah cawnpiaknak kan nei lai kan ti kan sawm hna i kanmah lawng nih a tlangtar he kan i thimmi si lo, anmah he kan thim ṭimi a si. Le cucaah cun hi tutan ah cawnpiaknak ah an i timhlamhnak kong le zeitindah hi kong ah hin an cawnnak chung zong ah an thinlung an rak pek ning a si timi te kha tutan ah cawnpiaknak an kan neihmi topic he pehtlai in mipi sin zong ah van langhternak, van chim fian deuhnak kha thaizing zong caan kan neih rih lai caah cucu an kan neih tak lai i cu a dih hnu ah cun mipi lei in biahalnak le cucun hika na ṭhumi kan pastor lila zong nih a herh a ti ning in cu pin paohpaoh cu a van kan kalpi te lai timi kha mipi nan sinah sawmnak ka van tuah ta mi si. Atu cu ikan Reverend Dr. Lal Cung Awi in kan thok lai i amah nih a rem ṭha ti ning in theihternak a van kan tuahnak si rih lai. Tutan ah CBC nih Bible Conference nan hun tuahmi hi keimah ka theih tawk ahcun ramdang um Chin Khrihfabu lakah hin a pakhatnak Khrihfabu local church a tuahmi cu nan si rua ka ti i Khrihfabu dang cio zong nih kan i cawn cio ding le hi bantuk thil ṭha hi kan tuah ve ding a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Pathian bia cu nikhat hnu nikhat in a bia chungah ṭhang chin le cun a bia chungah i paih ding nung chin ding kha kan si cio caah khan kan zapi te ca cio ah thil ṭha tuk a si tiah ka ruah i cun atutan ah hin keimah pumpak zong tuzing ah ka vun chim cang bangin nan sin i tel khawhnak caan ka hmuhmi cung hi ahhin a sunglawi tuk. Hi bantukin kei hi hoi hna cu hika Indianapolis khuasa ka si tikah hin nan pawng te ummi nanmah nan hawi te nan unau te ka si ko bu ah hi bantuk te nan vun ka sawm ve nan vun ka telh ve tikah hin ka rian ṭuan ṭi hawi pastor te zong an i lawm ngai e. CBC nih ICBC he tiah ti nan kan fellowship nan kan ngeihnak kha an thinlung chung han a um tuk cu cun nihin zong kha an rat len ve nak kha a si. Khrihfabu cung an i lawmhnak an thinlung zong kha langhnak si ti khin ka hmuh mi si i keimah pumpak cu ka min cu Lal Cung Awi a si. Ka chuahnak khua hi Hniarlawn a si. O pakhat te ka vun chim ta hmanh lai, nan khuaruahhar lai. Atu i hi nan kan sawm ṭimi ka rianṭuanṭi hawi le pahnih hi Sia Henry siseh, Sia William siseh, an pahnih hi an nu le cu Hniarlawn an si cu. Ma cu khuaruahhar bak a si silo mei? Ma cu khuaruahhar ngai khi si. Mah cucu anmah zong nih an ruat theng lai te ka ruat lo. Atu lawng ka vun ruah chommi si. Ka khua ka vun chim khan ama cu khuaruahhar ngai i nihin ah annih pahnih an chimmi kha ka ruah tikah Sia William nih chimmi kha Pauline theology a si i Peter hmanh nih theih a har ngaimi, cawnpiak a har ngaimi tiah a timi kha a si. Cun Trinity kong hi Khrihfabu zumhnak kong theology ah theih har ngai bik ngai a si fawn i asinain nihin chun tlak kan cawlcangh ka zoh ve tikah kaa lawmh ngaimi cu a har tuk nain fawi ten zaangdam tein kan chimh khawh i mah cucu anmah pahnih sinah kei zong ka vun i lawm khi ka vun i ka tha a hung dam ngai, ka lawm ngai ti te vun chim ka duh. Kei hi kan nu hi Pi Zing Bor a si, Halkha a si. Pathian nih fapa pahnih fanu pakhat thluachuah a kan pek i kan fapa upa bik hi Peng Lian Cung a si i a peng tiah kan auh i nupi a ngei ve cang, fa pahnih an ngei, cucaah cun atu hi tu pahnih ka ngei, tu pahnih a ngei ka si ti te kha van chim ka duh. I tuzing zong ah ka chim cangmi biahmaithi ah vun nolh ṭhan ka duhmi cu atutan hi hi Bible conference ah hin Siathleng nih a rak ka chawnh lio ah hin a vun ka hi kong deuh te hi rak kan rak chim te law ti i ruahmi a vun ka chimhmi cu membership kong le worship kong he biapi deuh te khin vun kan chim vun chim kho te law kan duh hnga ti kha a ka ti i cu ahcun keimah zong nih ka vun ruahmi cu naite ka sianginn he pehtlai in research ka tuahmi paper dissertation ka ṭialmi ah hin kha kong kha a detail a si lo nain kha kong kha a huapmi a um i cucaah cun hi dissertation i tlangtar ah hin Pathian innchungkhar ti a si i cucaah Pathian innchungkhar khar ah hin a herh ngaimi cu cu Pathian innchungkhar khar i chungtel sinak le cun cu Pathian innchungkhar kan zapi te kan i tonnak hmunkhat te Pathian kan biaknak kan thangṭhatnak worship si tikah hin mah cucu kong cu ziah aa ton ngai ko ṭung cu cu chim ning law tah tiah ka ti tikah khan ziah a ṭha ko cu ta tiah a ti. Cucaah cun Pathian innchungkhar timi hi tuzing zong i tlangtar ka hun langhtermi a si. Nihin i a bik i langhter ka hun duh bik le ka chim duh bikmi cem cu zei a si tiah cun Khrihfabu hi Pathian innchungkhur khar metaphor hmanthlak kan ti lai mu. Pathian innchungkhar hmanthlak a muisam in kan hmuh ah hin ramdang i ummi Chin Khrihfabu hmailei kan caah hin kan damnak le chan aa lo lomi hna nu le pa le fale hna le mino hna he hin hmun khat te i kan i khah khawhnak bik, kan i lungrual khawhnak bik a si lai ti kha hun chim ka duhmi a si. Cu lak hmanh ah cun Pathian innchungkhur khar i kan foundation cu Pathian vel ngeihnak a si. Mah cucu vel ngeihnak cu kan hram ah kan bunh ah hin tar zong kan i lawm lai, mino zong kan i lawm lai, ngakchia zong kan i lawm lai. Ahohmanh aa uah hleimi kan um lai lo. Ahohmanh kha savo a ngan hlei a tingmi kan um lai lo. Kha chungah Pathian vel ngeihnak chungah khan zalong tein kan um ṭi lai ti khi a si. Research tuah ka tuahmi America ram i Asian American Church churches pawl hruaitu pawl nih an tuahmi ah hin an hmuhmi pakhat cu Asian culture, kanmah Asia lei nunphung kha hrambunh in Khrihfabu kan derh le Khrihfabu ah kan i hruai si ah hin voi tampi cu cungtang dot i hruainak lei kap khi kan panh ṭheo tawn. Cucaah cun Pathian innchungkhar kan ti tikah hin Laitlang i chungkhar kan sermi theng kha model ah zoh awk ṭha lo. America ram i chungkhar kan sermi theng zong kha model zoh awk a ṭha lo. A ṭha bik cem cu Pathian innchungkhar khar ah hin velngeihnak a si timi hi a si ko timi te hi a tlangpi vun chim ka duhmi cu si. Sau ngai ka chim rua ka ti. Ka lawm. Si, kan lawm tuk. Vel ngeihnak zei bantuk a si hmanh ah a donghnak cu vel ngeihnak ah a dong ti kha atu ah a van chim cemmi si kan i lawm. Online i a rak kan zohmi miphun hawi zong kha zalong tein nan thinlung a ummi cu rak ṭial ko law kan zoh lai i i leh awk a ṭha ko timi cu kan caan karlak ah tenh awk a ṭhat ahcun tenh khawh kan van zuam te lai. Atu cu Reverend Henry kan van sawmnak si rih lai. Kei ka min hi Henry Van Ceu Lian a si. Kentucky Louisville khua ah ka um. Ka nupi hi Ni Tial si i a khua i Hriphi si. Kei hi Bungkhua ka si. Le fapa pakhat Paul Van Ram Lian kan ti i fanu pakhat Grace Sui Bor Lian fa pahnih kan ngei. Atu ahhin Kentucky Chin Christian Church ah pastor a ṭuan cuahmah liomi ka si. Tutan ka chimmi hi thumkomh Pathian kong si i tuchun ah kan chim bantukin caan caan ah hin van kan zumh bu ah kan i fiang lomi tete zong um, a zum lomi zong nih an i fiang lomi tete um. Mah ka te kha inah Pathian Bible ca nih a kan cawnpiakmi hi Pa Fapa Thiang Thlarau timi thumkomh Pathian hi a si ko timi kong te chim ding ah hin ka hin ka van ra ve mi si i ka sawmtu hika hin CBC ah ummi pastor nan zapi te cungah siseh cun Khrihfa upa nan zapi te cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh kai lawm. Na siang kainak kha tlawmpal te van kan chimh chih piak ko la mu. Nan Le atu i pastor ka ṭuan cuahmah in siang ka kai cuahmah. Atu hi a donghnak ka ti lai cu ca ka ṭial cuahmah lio si. Le ka major hi PhD in systematic theology si i ka major hi Doctrine of God le Doctrine of Christ pahnih fonh i si. Ka ṭialmi hi a tlangpi van chim cu Trinitarian Christological Metaphysics ti si. Mah kha ka tuah cuahmah lio si thla ka campiak ve. Kan i lawm tuk. Reverend Ul Liam kha kan van sawm colh ko la mu. Siseh ka lawm. Atu bantuk i khuate le lo ar kan cah cun live hna vun thlah i biachim zong hi tu hi ka thin phang pah i ve ka palh sual ka ngaihthiam lai ti kha vun chim ka duh. Kei hi Paul nih chim bantuk hin lai ah lai taktak ka si. Kawlram in a rak rami ka si. Kawlram passport te cauk sen te aa tlaih i hika hmun ah sianginn zeimawzat ka kai i cu ka kai chungah Pathian rian ka ṭuan khawh tawk te Grace Chin Baptist Church timi Sherman i Dallas pawng ummi Khrihfabu ah khin tu hi pastor ka hi bawm ve hna i cu chung te ummi kha ka si. Pathian nih dam te lam a ka hruai i ka tun siah cun nanmah zong nih thla nan campiak lengmang mi nanmah siang a simi Hakha Bible sianginn ah rian ṭuan ṭhan ding kha ka si. Keimah ka min cu William Khen Chum Bik a si. Ka khua ka nupi zong keimah zong na bual kan si ti cawh lo mu ti cawh lo kan si. Ka nu tu cu chim bantuk khan hniarlawn a si. Kan nu he a min ah Sundoi a si. Fapa upa bik he Chanbawi Chanbawi bik an ti a bawipa ti zong in nan ka kawh khawh ti kha tawiten vun chim ka duh. Atu ah hin Chicago i ka ratnak hi thong hnih le kum 17 hi kai Bible conference nan rak sawm nan rak ka sawm mi tan bak khan ka rak rai siang kai kha ka vun domh colh i tu hi kum nga ka vun kai si. Tu hi dissertation zong hi ka hi biakam thar hi ka lak mi si. Biakam thar ah hin focus ka tuah mi hi Luke a si. Luke i vancung pennak kong he bikin khi dissertation ah ka ṭial mi si. Atu he dih zong ka duh pah mah ca cun ka Khrihfabu zong khonh ka hal hna thlakhat chung atu he Chicago ah catial pah hnika ka rak i telnak a si. Hmai zong Chicago le ka va tlung lai ca ka ṭial lai i damte kum sia cun tuan deuh dih kha ka duh ca dih lei pang kha ka si ve cang ti kha thla ka campiak ve ti kha vun chim ka duh mi si. Sianginn ka kainak kha Hakha Bible siang te khin bi ka dih. Cu dih cun Haiphai ah pastor kum hnih ka ṭuan. Cu dih cun MIT ah MDiv ka peh ṭhan kum thum. Cu dih cun HBA le tu Hakha Bible sianginn ah khin ka vun ṭuan i cu hnu ah cun master kha Norway ah Oslo ah ka va peh ṭhan. Cu dih cun Hakha Bible siang ṭhiamṭhiam ka ṭuan. Cun atu hi US ah han ka ra i khuaruahhar ngai simi cu MDiv ka dih hin kum ruk bak ah sabbatical leave bantuk ah khin master ka kai. Master ka kai dih i kum hnih kum thum ah PhD ka peh lai ka ti. Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan i ka khuaruahhar kum ruk bak ka vun i din hoi kum sihnak khan PhD cawn ah ka rak chuak i zong cu ka tuan bia chung miracle pakhat a si rua tiah ka ruah. I tu bantukin Laimi kan Khrihfabu vialte ah Pathian nih ngan bikin a hmanmi Khrihfabu ah kei zong Bible conference cawnpiaktu nan ka sawm tikah hin ka ning lei khi zak aa tlakmi ka si hrimhrim lo. Nan ka dawtnak cung kaa lawm ti kha vun chim ka duh. I kei cawnpiak an ka fialmi hi siat nih hin uhai u ah khan kan Khrihfabu an rak ra sasai lo Pauline theology na cawnpiakmi khan theih pah i makhan hna kha ṭha hnga maw phun dang deuh an ti kha si kan vun i ceih pah lengmang i a tlangpin Pauline theology tiah ti ko si ti si Pauline theology tiah cun a kau ngaimi khi si a hlei khun in mah hi hi cauk in a hme te khin ka ṭial i a camhai sawm li sawm ngai ka ṭial cem zong um nain ka chap te lai ka ti ka chap kho rih lo i Khrihfabu ah Laitlang le khin Bible Conference tu bantuk association ah hin voi hnih voi thum zong ka cawnpiak cangmi si. Kei cu a tlangpi in Bible ca chung te khi si ko, Bible ca pakhat pakhat pehtonh te khi si ko. Paul theology ti tikah a leng va lak thei awk khi um lo i Bible ca pakhat pakhat va pehtonh te khi si ko i atu tan ah hin cun Ohio i ka rak cawnmi kha tlawmpal te ka telh nain ka duhnak ka focus kha phundang deuh khin ka vun kalpi i a hleikhun in Paul nih a kan cawnpiak lengmang mi thiamcoternak, miding i relnak ti bantuk te hna imputed righteousness kan ti lengmang mi hi step vun kal deuh vak u sila. Pathian nih a dinnak a kan hrawmh ti lawng si loin a dinnak a kan cheuh. A dinnak hi situn bantukin infuse a kan tun ve. Dinnak le kan ṭhan awk a si ve ti bantuk le cun thiamcoternak kan ti tikah khin kan thih tikah vancung khua kan kai lai ti lawng si lo khin atu hrimhrim ah hin pennak thar ah kan um cang. Thlarau ngeih kan timi te hna Paul i chim duhmi khi kan chungpi a zeipi khi um lai tinak khi si lo. Khrih duhnak nih kan nunnak a hun ukmi, Pathian phung nih vancung phung nih a hun kan ukmi khi si. Atu America ram chungah kan um i American vei nih khi Ingphiuro nih an chuahmi mu nih a kan uk i a kan hruai bantuk hin vancung phung nih hin kan nunnak kan hruaimi khi Khrih thlarau nih hruaimi ti te hna khi si ko. Cucaah khi thih hnu rumro cun Pathian a kan dawtnak kha thiam a kan coh ti rumro kha si loin tlawmpal te kar vun hlang deuh vok laimi kan Khrihfa sinak ah hin khi tlamtlinnak lei ah dinnak lei ah thiannak lei ah kar hlangmi si usih law ti kha a bik in kaa thimmi a si. A bik in Pauline theology kan ti tikah hin Bawi Jesuh Khrih kong kha a si i Bawi Jesuh Khrih nun hrimhrim Pathian a si ko nain minung i aa cannak toidornak te hna hi Khrihfabu zong ah hin a theih i theih awk lawng a si lo i kan nunnak ah hin kan hman awk si ti kha thaizing le kan vun chim dingmi kha si te lai. Senior pastor zong nih khan senior pastor khi reng a si lo, bo bantukin Khrihfabu chungah i ruah ding si lo, reng sang deuh reng niam deuh ti bantuk i ruah ding si lo. Khi pa tu khi mi tangah tam deuh deuh in niam deuh deuh in a luh awk a si ti lei khi Paul theology nih a kalpi mi hi nifa kan nunnak tin dah kan hman lai timi khi atutan ah ka duhnak cu si ka va chim kho te hnga maw? Nihin cu voi khatnak si ca khan Pathian a kan dawtnak a hrampi tu khan chim thaizing cu cu lei cun kal khawh kan i zuam te lai ti kha van chim ka duhmi si. A tling ko rua ka ti, sau ngai phungchim zong lo pah ngai chim lo. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kan pa le hi tutan ah conference Bible cawnpiaktu dingah kan auh hna i an nun ah an pathum in kan hmuh khawhmi cu an cawnnak a sang deuhdeuh, an i toitor deuhdeuh timi kha an nun ah kan hmuh i cucu an kan chiahtak dingmi zong a si rua tiah kan ruat. Cucu an cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Siahcun Pastor John nih a herh ti ning in a van kan hruainak si rih lai. Kha sile kha bia kha ka lei kan van chim khawh tawk van si ta rih seh law mipi lei in biahalnak caan salai minung pathum vai vai kha thal nan hal lai kha pathum kha kan pa le nih an van leh hna lai mu le nan hal tikah mai kha tanglei in petu nih kan bawm u law biahal duh mi nan kut van thlir u law siseh ka hin pakhat van si ta seh zaangfah tem pa hu van kan bawm ta ka hin he chinchin pa van pe ta la cun a dang zong kha rak ve cio mu pathum. Blue mei kha van ong tau la cung ai ong ma. Oh, ai ong ko. Nga ko, nga ko. Ah. Masabik ah tampi ka lawm. Pumpak ca cio ah a rak kaimi kan si ca te i fian kha ṭhat bik ca khan ka van dir pah lamang te ko lai. I pakhatnak ah comment ka van pe ta hna lai i atu chun a kan cawnpiakmi ah an ṭha dih. I pakhatnak ah i atu kan vun chimmi vei te kha hika hin ICBC kan pastor pa i a kan cawnpiakmi te nu le pa rian timi kha kan zul kho tuk lo nain zulh khawh cun a ṭhami lawng te si. Sia William i a van kan cawnpiakmi Paul Paul cakuat chung i Peter nih ralrinnak timi te he pehtlai in bia ka van hal te hna lai. Cun ka hin Sia Van Ceu Lian Dalat in khan Bible conference ah khan a lakmi systematic ti ti khan ka sai un sa colh cang. Mah timi te kha van chim ka duh. Ya ti cun systematic timi cu Pathian a um le um lo cawnnak a si ca khan a har zong a har, a thuh zong a thuk, a san zong a sang timi kha khi hnaki zong rak theihmi si ca khan ka saih un sami si cun vaya mekhun ah von lut colh ko ning law pakhatnak ah pahnihnak ka von hal colh ko hna lai maw? Zei ruang ah dah khi PhD an cawng cio, Pathian kong ti a cawn cio cio, subject an lak cio cio ko nain zei ruang dah systematic theology hi naa thim timi te kha question pakhat. Cun a pahnihnak ah Genesis kong, Genesis hi i vei ah historical bantukin na pom hau ti si tikah kha ka pomnak dingah zei bantuk evidence dah na piah lai mah na piah mi kha logic a chiah ma chiah lo logic a chiah si ahcun mah kha pom ding si hnga mah te kha na kan hrilhfiah khawh ahcun mah te kha duhmi si ma cun a pahnihnak ah Sia William nih a von kan cawnpiakmi Peter nih nan i palh lai timi ah khan ka lung a um ngaimi ai pehtlai lomi a si sual si le ka ngaithiam ko law kan ram dothlennak ti ah hin a thiangmi holy war tiah kan ruah cheukhat nih cun zumtu piangthar ciocio zong an si ko mi thahnak bak ah cun an ti le phaisa an tho duh bak lo Ya kan hi vei ah zumtu ciocio kan i khat ciocio ko nan kan thawh zumtu si ve ko nan an thawh lo upama ka chim duhmi cu ma kha thisen luan an duh lo khatalei nih ne holy war pei si ko cu tiah sa kan thawh kha khata an i zumhnak khi palh deuh maw si hnga timi te question kha na kan leh khawh si ahcun mah te kha vun hal ka duhmi si tampi ka lawm. Pakhat dang van hal ta rih u law. Hal duhmi nan um maw? Ok, sasa hnu lei ah. Si. Biahalnak caan ṭha hmuh ca kai lawm tuk. Tuchun kan cawnmi a pathum tein a ṭha taktak kai lungsi tuk ve. I atu tlawmpal van hal ka duhmi cu tu i thumkomh Pathian kong ah khan Jesuh kha zakhat ah zakhat Pathian a tling tiah kan na kan cawnpiak. Cun thlarau zong zakhat ah zakhat Pathian a tling ti kha na kan cawnpiak. Asiahcun Jesuh min in tipil innak le Jesuh ah hin zeizong vialte a tling ko lo maw? Khamhnak tiang vancung pan vancung kainak tiang tila cu mei hi a tling ko lo but Pathian zumh hau hme maw ti kha ma kha kai phian ai khat ai khat ma khat lo timi kha Pathian kha thumkom Pathian ti tung Jesuh atu ah oneness timi hi a hmaan ko lo zei timi kha van hal ka duh ka te kha. Ṭha tukmi biahalnak an si hna cu na dang pakhat te pathum tiang sel law seh la. Hmm. Kha rak ruat chung u mu. Nan nan eh khi ka khan nan hnulei in. Hmm. Si, biahalnak lut cawk ko lai. I pakhatnak biahalnak cu Paul hi atu Paul kong kan chawn pah caah Paul hi lamkaltu 12 chungah khan a min hi ai tel ve hnga maw? Ai tel lo si le ka dir nolh te ai tel ti lo bia lei kap lehnak si si le lamkaltu 12 chung ka ti tikah se Jesuh zultu 12 chungah khan amah kha pakhat zaka Judah Iskariot zaka khan a si te hnga maw timi biahalnak Ziah methiat a si ko ṭung ti te si hnga le kha biahal leh ning khan a herh si le ka van dir nolh te hnga. Cun atu ah sayapa nih van tin a cha an mekhun pahnih van hal ko ning law a van com pah in ka thei cun thaizing ah ka van chim te la ti rua ka ti tu chun ah khan i Pathian mi fa hna zumtu mi fa hna hi Bible zong ah Thiang Thlarau kan pek hna a ti chel, nan chungah a um ti chel, amah nih an hruai hna la a ti chel i khaka kan fian deuh nak hnga tuzan chim awk a ṭhat si cun Thiang Thlarau hi kan chungah maw pek kan si maw a kan hruai maw cu thlarau cu teh zei bantuk thlarau dah a si atu bantuk i pa fa Thiang Thlarau khi ma si maw a dang te ma si maw zei bantuk dah kan chungah maw a kan hruai maw ti te kha ka biahalnak a van fiang dak maw kha pahnih te kha si ka van hal duh ve. Kha se kan lawm kha vial kha si seh law hika zawn i chinchin pa a halmi kan ram dothlennak kong i ral kan tukmi kong kha a ngan ngaingai mi si a donghnak ah cio le kha kong nan pathum bak in tam nawn te nan chim te lai mu le a dang question pawl kha van chim ma si la Vai nih Henry nang atu i ka hmalmi kha question na van chin kha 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 van let hmasa la cu kho cun Sia William in cu kho cun ku a peng pan ding kal te la. Systematic theology ka thimnak cu keimah nih ka interest ruangah ka ti la cu te le mai hi kanmah a Laimi Chinmi chung zongah hin Atu tiang tampi kan um rih lo. Pung pakhat ma cun keimah hrimhrim zong nih ka huam pah ka ti la maw le ka ti khawh tawk ka ti ve nik lai timi ruahnak kha ka ngei. Le cu ruangah hin mah hihi ka van lakmi cu a si tiah ka hei chim hnga. Le pahnihnak ah cun atu nai na chimmi historical facts timi kha evidence kha tampi in hitin van chim i pakhat le pakhat i alnak te pawl zong kha um khawh ding mi si hnga. Sihmanhsehlaw pakhatnak ah kan zohmi cu keimah nih mu ka hmuhmi cu Bible ca cu Pathian nih pekmi God's revelation timi kha pakhatnak ah kan zumh hau. Le Pathian nih pekmi tiah kan zumh ahcun Pathian mi hna nih ṭialmi timi kha pahnihnak kan zumh. Pathian mi hna nih ṭialmi si ahcun mai hi historical facts a si tiah khan kan pom hau. Cu ahcun pakhat dak ahcun bianabia archaeological findings pawl nih hin Bible hi historical facts hi a dik timi kha hmuh a si. Cu lawng silo world history tiang nih khan mu le cu bantuk ah khan cun atu nai ah chimmi taktak ah cun theology nakin biblical higher criticism he ai pehtlaimi kha si. Zeiruang tiah cun kum zabung 16 14 18 hrawng mu ah cun enlightenment period hrawng ah cun Khrihfa pi kha rak doh si i cu rak dohnak ah cun Bible ca chungah ummi paohpaoh hi a si lo a hmaan lo tiin rak doh chan kha a rak um ve. Cu chungah cun atu Genesis account kha cu tu chun ah ka chim bang ai telmi pakhat kha a si ve tiah khan ka hmuhmi cu si. Cu ruangah cun ka hei chim duhmi cu bianabia ah challenge hi pahnih um. Historical account si ko, mah hi hi tuanbia a hmaanmi si, vawlei cungah simmi si tiah kan pom a si zongah kan phit ding mi khun um ṭhiamṭhiam. Bianabia ah myth timi mythology kan ti lai cu ti mai cu danda i tuanbia sawsawh bantuk pe si ko cu tiah kan ti zongah khan atu nai ka chim bangin mah hi view kan tlaih ahcun Bible ca na zumh hau ti lo. Le pahnihnak ah Christianity timi Khrihfa zumhnak destroy bak si. Le ka pehzulh ko la na ti zong na chim khawh ko na tein maka alnak ah khan zeiti man a phisin awk tha lomi kha na ton dingmi kha si ṭhiamṭhiam ko. Le keimah nih cun atu nai ka chim bantuk khan archaeological lei in siseh, history lei in siseh, nihin ni caan tiang ah hin Bible ca cu complete historical facts a si lo na tein vawleicung secular mi pawl hmanh nih reference tuah i hmanmi mah cu reliable document a si ve ko timi Pathian bia hlei lei ah mu mam tuk zumhnak hi kan pom ve hau, kan hmuh ve hau tiah ka ruah. Le adang zeidah tang rih maw? Atu na thum komh. Pathian kong a van chim. Jesuh min kan hman ko ah a za ko lo maw? Pa hna zong ah Oh, oh, tipilnak kong ti. Oh. Jesuh min cu kan hman ko cu te. Pa, Fapa, Thiang Thlarau kan ti le Fapa cu Jesuh Khrih min si ve ko le ti. Le hika hin formula ah khin pakhat le pakhat i chim tawnnak cu tu i lamkaltu chung i Jesuh min in tipil pek timi kha mu. Sihmanhsehlaw mah hi formula si maw timi kha kan van ruah ṭhan hau. Macun Acts hi bianabia lamkaltu cauk kan rel tikah Acts hi historical book pakhat a si. Cu tikah cun Acts chungah kan hmuhmi tampi hi tuchan ah um lomi zong um kho. Bianabia Thiang Thlarau kha mah lio ah pek a si. Thiang Thlarau a ṭum Pentecost ni. Sihmanhsehlaw Pentecost ni kha Pentecost ni kha tuchan ah Pentecost ni hmang timi a um kho ti lo. Zeiruang pek si cang. Le cu bantuk kha si i amah i historical context in cu bantuk Jesuh Khrih min lawnglawng in si ko seh timi formula kan lakmi hna hi a ṭha maw ṭha lo timi kha kan ruah ṭhan hau. Le keimah nih cun mai cu very weak argument si tiah ka ruah. Le ma cu khat lei ah atu ah bianabia Corinth te pawl mu kan hmuhmi zong cu Pa Fapa Thiang Thlarau in thluachuah peknak, Pa Fapa Thiang Thlarau in Matthai 22 28 hna cun mu peknak, tipil peknak te pawl kha fiang tein a kan cawnpiakmi passage Bible cacang pawl kha hei um rih ko. Cu ruang cun chim bantuk i in Pa Fapa Thiang Thlarau kan ti tikah hin Fapa Jesuh Khrih min zong hi ai telmi ṭhiamṭhiam si. Le atu i Pa Fapa Thiang Thlarau timi personal property ti si le anmah Pa le Fapa ai dan lonak an min kha anmah i distinctive nih kan ti la cu ti i an min pekmi kha si. Min timi kha cu atu nai kan chim bantukin biakam hlun in kan zoh ahcun Yahweh timi min kha cu min cu sining kha Pa Fapa Thiang Thlarau nih ai hrawmmi kha an si. Cun a tradition timi kha um hoi pahnihnak ah te. Pahnihnak ah cun bianabia a cheukhat Jesuh Khrih in min lawng in tipil pe ding kan si ko tiah kan ti tikah mah kha kanmah nih kan denomination, kanmah tradition, kan Khrihfabu cawnpiaknak kan zulhmi zong kha a si ve. Le hi kong ah hin i el len awk a ṭha tiah ka ruat lo. Zeiruangah tiah cun el zong ah khan kan zumh ning thotho kha kan hei zumh ko dingmi kha a si. Le kanmah hlan ah khan a rak i elmi zong tampi hi an um cang ka ti lai cu ti. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat a vei lo academic exercise maw Bible knowledge exercise kan tuahnak ah pakhat le pakhat debate tuahmi kha cu theihthiam cu si thiamthiam ko. Le mah kha te kha van chim ta ka duh. Le na van chimmi ah khan pakhat a tang rih maw kha? Cu hrawng hong si rih ko seh law vai kha seu liam van let ta la tunai van halmi na van chinchiah ko le dak te. Hnulei van thok ko law cun Peter kong hrawng si ma cu. Paul cu Bawi Jesuh Khrih zultu bantuk cun chiahmi cu a si lo. Bawi Jesuh Khrih zultu pawl kha disciple tiah ti in si minung 12 in si kan theih bantuk khan aiawhtu an rak thimmi kha cu Mattathias tu kha Judas Iscariot aiawh ah khan an rak thim timi kha lamkaltu chung kan hmuhmi kha si ko midang tu kha si. I Paul tu cu lamkaltu hna tluk tein apostleship timi apostle tim cu thlahmi ti khi si cang. Bawi Jesuh Khrih nun lio zultu kha cu zultu ti an si i Bawi Jesuh Khrih thih hnu an thlah hna khan cun apostle tim cu the sent one thlahmi ti si cang kha. Pathian nih a thlahnak lei kap ah khan cun lamkaltu 12 tluk te khan Pathian nih a thlah ve ko. Lamkaltu 11 tluk khan ti ko ning la ti pakhat cu a zuh cang caah a thlahmi cu si ve ko. Bawi Jesuh Khrih a zultu cu si lo, sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih thawngṭha chimtu ding a thlahmi cu lamkaltu 11 tluk ten an si ve ko ti kha keimah ka ruahnak tek na ka hal duhmi si lo dik pakhat nak vun leh tak ka duh. Maw na vun na vun chim ta lai maw e kha? Si i chong ko si la. Tu ni khan sia thleng ni ni ruah pa la ti ko na si a si khati a si khan si Bible kal ning zong cu si kei zong a khati khan ka zum oh phun hnih in ka zum ka ti la cu a ruang cu Peter nih ka ti ko la amah Peter min lawng van la ko si law Mathiat a thim tu kha Peter ruahnak deuh si le Bible ah Jesuh nih rak thim te u hi pa hi cutin um te la la ti kha a rak cahmi hna Bible ah um lo. Mat Salm chung tu ahcun a rak i ṭial cia. Na khan Peter nih kha Salm chung kha a van lak i kanmah nih thim ko usih a ti i Mathiat kha an thim pahnih chuah pakhat hei ti ko usih. Le kha hnu ah Jesuh Khrih a thih a thawh ṭhan hnu kan ti la cu amah Jesuh Khrih hrimhrim nih Paul kha Damaska hauka a kawhmi si tikah khan Peter hi Jesuh Khrih hlan ah a rak i hnamhnawh deuh ko lo maw ti tun kei nih ka ruah i ti. A ruang cu a rak fialmi si lo Jesuh nih rak thim te u rak tuah te u timi si lo i amah zultu 12 hrimhrim zong kha Jesuh hrimhrim nih a rak thimmi hna si tikah Methiat kha anmah ruahnak deuh in lam an thimmi tiah keimah nih ka ruah i amah pawl hrimhrim kha Jesuh nih a thimmi si caah atu nai na van kan leh ning zong cu a ṭha tuk hringhran peh ding na van neih le fiang deuh chim ding na van neih ahcun van chim kho law hi a ṭha tuk tampi kai lawm. Ka lawm tling ko rua ka ti pakhatnak kha siseh te pahnihnak ah Pathian thlarau timi hi phi pathum in vun langhter ning law pakhatnak ah Thiang Thlarau timi hi atu kan pastor pa zong nih kan cawnpiak lengmang bantuk khan person minung bantukin minung pum bantukin rian a ṭuannak kha biakam thar chan zong han tampi kan hmuh. Paul sinah Peter sinah a langh i cutin tuah khatin tuah kha Cornelius sinah va chim ti bantuk i aa laknak zong kha um i hi kong ah hin mi cheukhat Khrihfabu atu i America zong ah a ṭhawng bikmi Southern Baptist hei conservative pawl nih hin hi Thiang Thlarau rianṭuannak cu a dong cang ti i kha bantuk percent ngai i langhnak kha cu um ti lo Pathian Thlarau ka cungah a tlung i a ka chim ti bantuk kan zulh awk a si ti lo ti a timi zong an um aa pe rih kho ko Thiang Thlarau minung nih kan hngal kho ti nak an um kha kha minung percent lei khan chim ning law pahnihnak cu principle in Paul nih a chim lengmang kan nunnak chungah lam a kan hruaitu kan ruahnak chungah maka ka chungah ti khi chim lang mi si kan ruahnak chung a taktak kan ti sen hi na ka biaknak kan ratter tu kan chung a kan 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 ruahnak chungah kan hruaitu kha si ko kha bantukin Pathian dawtnak nih kan nunnak chung rian a vun tuan i kan ca a ṭhami khua a khannak chu a kan hruaitu principle bantuk khan Thiang Thlarau rian tuannak zong khi Paul nih hman cucaah kan nih cu taksa hruai ning kan nung lo thlarau hruai ning tun kan um deuh a timi te hna khi percent phun kha William cu ka cun kal ti bantuk i timi khi si ti loin a khuaruahnak chung i Pathian Thiang Thlarau nih dawtnak phung in zaangfahnak velngeihnak phung in Thiang Thlarau nih a theihtermi le fawinak a chim sen Pathian bia in lam hun hruainak lei ka principle zong ka si chih ti kha pahnih vun chim ka duh. Pathumnak cu cu a khat pah ko nain power ti ti ko selaw ṭhawnnak mu ṭhawnnak a bik in Bawi Jesuh Khrih zong nih kan kaltak han khuaruahhar hlah ṭhawn bawmtu thlarau kan pek hai te timi kha ṭhawnnak pi kan nunnak a langmi zong khom si. Paul nih hman tikah han hi theng kha theng ti lo khan mah kha a tlangpi in thiang thlarau rianṭuannak minung nih kanmah tein kan i tuah khawh hnga lomi chungah a kan bawm khotu thazaang a kan pe khotu ṭhawnnak kan pe khotu a duhnak kan tuah khawhnak kha ding ca i a kan namtu thazaang kan petu tiin thiang thlarau kha kan i fian ahcun a ṭha ko hnga lo maw ti kha tawi tein vun in leh tak ka duh i cucu thaizing lei zong khan tlawmpal cu kan vun zoh ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Fiang kho ma fiang kho lo ti ka thei lo. Ka van Okay, siseh mah di cun pakhat kha cun mah ma chim masang ha ma chim van pe la lo to Peter kong atu nai na chim mi amanin hal chim mi kha nang ma subject se ro ka tia si ko si ko si chi ko nan ma kha keimah subject cu si lem lo. Okay. Si a ka lawm ma kha kha nan hal te lai ti zong in ka ruah pah ve dang te zong nih han vun kan bawmh te lai i ka hawipa ka pawng um mi hin hai cu tapung khong song phun ka si ko te a tlak ngai i tam deuh zong khan vun ka bawmh te lai. Peter i atu i vun ti mi he tu khan cun biblical krong ah cun vun pehtlaih terok a ṭha deuh rua lo ti ka ruah. Peter i Paul a vun chimmi kha cu kha Paul cawnpiaknak a velngeihnak kong lawng te a chimmi hi a thukmi dawk a si hi theihthiam lo nan um i ningcang lo mihrut pawl nih an kalpi bantuk nan kalpi sual i nawlbia tuahnak thil ṭha tuahnak lei dawnkhantu rawhralnak an hmanmi hi nan i ralring lai ti a timi kha si kaw mah kha atu i kan tonmi thil he khan cun tlawmpal te cu pehtlaihnak a ngei deuh lo men lai sihmanhsehlaw na ka hal ve ko cah khan vun chim ve chih ko ning law atu ah kan ral kan dohnak kan hodah kan doh timi khi kan object kha kan i fian a hau ti khin ka cu ka ruah. Kan dohmi kha minung an si ti bak tuk i kan ruah siah khan cun hriamnam cawknak zong thazaang kan chuah awk si lo, thla zong kan cam awk si lo i sihmanhsehlaw Paul zong nih sualnak kong te hna a chim ahhin van le vawlei lakah ummi ṭhawnnak thlarau minung kan caah harnak rawhralnak a chuahpitu thlarau dohnak kong kha Paul nih a chim lengmang mi a si i cucaah hi thil ṭhalo Satan rianṭuannak dawh chuah ko cu taktak kan ti sen hi bantuk vialte hi biathlam chungah cun a fiang tuk. Maka sahrang pawl kha rili in an hung chuak ti si rili cu khuachia vang hru thil thianghlim lo umnak ti bak si ko fawinak ka chim sian cun hi bantuk nawlngaihnak mi a that cuahmi zaangfahnak zong le mah zawn lawng ruahnak ruang i midang nunnak zei rel lomi hna hi cu Pathian duhnak Pathian pennak hrawkhraltu an si caah hi cu kan doh ve hau ti i kan thlacamnak in kan nunnak kan vai tel kha a si tiah kei cu ka ruah. Cucaah cun cu bantuk thil ṭha dohnak i i tel duh lo cu Pathian pennak ral dohnak chung i tel duh lo bantuk hin ka ruah i kan i tel awk si tiah pakhatnak ah ka ruah. Kan i tel ning tu kha tampi chim awk um lai i naingan zi lei in politic lei in a thiammi kan si lo caah a palh zong kan i palh sual lai caah khan tampi cu ka chim ngam lai lo nain Khrihfabu ruah ning in ka chim tak si ahcun pacifism timi a rak um. Pacifist an ti. Pacifism timi cu Khrihfa hna cu Pathian nih Bawi Jesuh Khrih thawng in velngeihnak thawng khamhmi kan si caah ral zong kan tuk awk a si lo, ralkap zong kan ṭuan awk a si lo timi ruahnak kha midang cung i mi thahnak kan va tluntermi hrimhrim khi sualnak lawng te seh bantuk papas a si poah ti kha a bik in pacifist timi nih an chimmi cu si. Midang va thahnak hnga ding hriam va hnan ding paoh cu a cozah in hman zong ho in hman zongah a sual ti kha an rak pommi si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu tuanbia kal tikah Martin Luther tin hna hi Two Kingdom tiin an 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 ṭhen i a herhmi si. Vawlei a si rih bantukin vawlei daihnak kha ding ca vawlei ṭhatnak kha ding ca Pathian nih hriam le nam in ralkap palek he a chiah vemi hna si caah hihi cu um lo awk ṭhalo a herhmi a si ko ti kha a bikin an rak kalpi mi si kan hngalh dihmi si ko. Cucaah cozah ṭha paohpaoh ahcun fawinak ka chim si ahcun palek le ralkap hmenh ah hin American te hna cun pastor chaplain dawk an chiahpiak hna i mu. Cucaah cun doh awk a ṭha lomi thil khi a si. Asinain atu cu ralkap an si kun maw kan ti si ahcun keimah ka hmuh ning ahcun anmah tu kha dinnak caah zapi huap in rian a ṭuanmi an si cang caah kei cu hi bantuk han kaa tel ngam tuk lo mu. Kawlram pa cauk sen te kaa tlaih caah khan atu zong nan thlah caah khan ka chim ngam lo tampi um men lai. Ka dang zong ah bia chimnak an ka sawm ti khan zeitik hmanh ah kaa tel bel lo i thup ko ning ka ti khuate lo ar cu tiah ka timi kha maka ruang zong ah khan si pah i ka chim duhmi cu a si kan ti si ahcun kha bantuk rianṭuannak i kan i tel duh ve lo si an zei he dah ka tahchunh tawn ka ti si ahcun sa ei duh ngai ṭung sa thah duh lomi bantuk kan si tiah ka ruah. Bonhoeffer bia kan i hlan si ahcun market i sa thatmi khi misual tuk in na hmuh hna si na ei ve awk si lo. Ti kha kei cu ka hmuh ning si. I cucaah cun kan hei dohmi kha hodah si? Cucaah cun tha kan pek lengmang mi hna thla kan campiak hna tikah kan ti pengmi hna cu kha huatnak chungin si hlah seh dinnak ral kan do tin ruah u Pathian dinnak Pathian dawtnak kan ram i len khawhnak kha ding caah ral kan do tin ruat u thla kan in campiak hna thla zong cam chiu tiah kan ti hna i an duh na lo lo bak in tuan an nunnak an thap i a taktak kan ti si ahcun Faruah thawh lai tlang khi tluk a harmi ah kan fale ṭekatu a dihmi hna ṭekatu siangkaimi hna nungak he vawleicung nuamhnak he duh tawk a nung dingmi hna nih riahnak kan ngei lo ee kan buk vialte thli dah kan hranh piak dih an ti inn zong a chuak ngam lo an duhmi rawl hmanh ei ngam lo an duhmi khi an duh ruangah a si hnga maw an tuah duh tuk ruangah a si hnga maw kan ram ṭhatnak kha ding caah vawlei ṭhatnak kha ding caah si nihin zong kan chim pennak Khrih nih a derh cangmi pennak chung ummi kan si caah cu pennak chungah cun nuam tak in kan um lai ti kha si loin cu pennak a feh chin khawhnak kha ding caah vancung pennak a tlun chin khawhnak kha ding caah kannih cu ral a domi kan si ti kan ruah si ah khan cun thianhlimter khawh ding a si ko ti kha keimah nih ka ruah i cucu kan duh bak lo si ah khan cun pacifist kan si ko hnga ral tuk hrimhrim hi palek zong um ve hna hlah seh cozah hin ralkap zong um ve hna hlah seh ti lawlaw i kan tan khi a hau ve ko hnga ti kha keimah ka hmuh ning sin ka hal duh mi si lo dik ma cu tiang cu kan leh khawh min ha siseh law thaizing lei zongah a herh si ahcun kan min hal than ti lai ka lawm. Vai kan van pe ta lai mu kan caan hi pariat tiang kan kal lai i minute pahra poi lo le kua peng pa kan som ta lai atu in hal chiami question pawl ah siseh a bik in atu i kan ram do kan ram i a cang cuahmah mi kong Khrihfabu in seh zumtu pakhat dirhmun zong in siseh hi dirhmun kan ruahmi na lung ummi van chim thluahmah tuah la cuti hnu Sia Henry nih ramkhel mit zong in siseh a phunphun mit in na van kan zohpi ṭhan lai i cuticun a boruak kan van zoh te lai cuti. Siseh ka lawm. Sia William nih a chimmi a donghnak a vun chimmi kha a tling ngai tiah ka ruah i mah zawn te kha tlawmpal te ka ruahmi ka khat nih te ka vun chim ve lai i Khrihfa nih ral kan do awk a si maw timi zawn ah hin atu ah hin Chinram khi independent a ummi si usilaw ralkap kan ngeih a hau. Sikolomei ralkap kan ngeih lo cun ral nih an kan nam lai an kan uk ṭhan ko lai cu. Mah cu cu sual maw ti cu sual hlah. Asinain independent cu kan si lo na atu lio ah hin Kawl ralhrang nih biatak te an rak kan ramh tikah hin zeidah a lawh tiah cun innchungkhar ah kanmah tein kan um ko nain a leng in mithat nih innchung ah an kan luh hnawh tikah kha kan luh hnawh mi kha kan kham lo ah inn ka hram in kan kham lo ah a herh ahcun tanbo zong kan tuk ve lo ah a herh ahcun namte zong kan tuk lo ah kan nupi le kan fale vialte an thah dih hna lai cu ta. Cucaah cun atu i CDF ti zong khi min an bunhmi te khi a ṭha tuk tiah ka ruah. Chinland Defense Force an timi khi defense Khrihfa nih hin a dik lomi nih an kan ram an kan thah cuahmah tikah hin defense kan i tuah ding a hau ko. Kanmah nih hin miphun kan va ramh hna lai, kan va uk hna lai, kan va thah hna lai ti kha Khrihfa i kan thinlung put cu si hnga lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw kan miphun, kan innchungkhar khar kan himnak le a dik lomi kan teinak hnga ding caah cun teinak lam kha kawl hau ko ti khi ka ruahmi si. Jesuh Khrih nih hin zungzal nunnak kan hmuhnak hnga ding caah a nunnak a pek tikah khin zei ruangah dah a taksa pum hrimhrim theng in vailam cungah a thih timi hrilhfiah an tuahmi ah khin pakhat a um chihmi cu vawlei cung minung i kan sualnak le kan ṭhatlonak vialte ruang hrimhrim i a nun a dih vemi kha a rak si. A nun a thapmi kha a si. Tikah cun mah khakha khani khan vawlei cung i sualnak le ṭhatlonak kha a nun hrim in a kham tinak kha vailam nih hin a langhter ve mi pakhat a si ti kha mah zawn te kha vun chim ka duh. Cun pakhat te atu chinchin pa si ma eh nihin ah biahalnak na ngeihmi mit kong kha voi hnih hal cang te tuzan voi khat hal ṭhan i voi thum hal tikah mah zawn te kha na lung a um tuk rua te ka ruah caah khin khi ka subject si lo nain pakhat te vun chim ta ka duh ve. A tlangpi in keimah ka hmuh ve ning ahcun hun chim ka duh ve mi cu kan Bible hi kan zumhnak cauk a si. Kan zumhnak ca a si. Science cawnnak zong a si lo, math cawnnak zong in ruah ning kha a si lo. Tikah kan Bible a cawngtu le Bible a hrilhfiahtu le a kherhlaitu nih hin hi cauk hi cucu a si, hi hi zawn ṭialmi hi cu zawn a ṭialmi si ti kha an ṭhen liangluang ko lai. category kha an thlen riangriang ko lai. Sihmanhsehlaw kan Bible a zapi te hi Pathian nih kan zumhnak caah thluachuah a pekmi, a thawchuah hnawhmi a si. Cucaah cun nihin kan chim lengmang mi mit tiah cheu zong nih an ti i scholar tampi zong nih hihi cu phun a si ti an ṭhenmi kha a si zong a si ko lai bu ah kan zumhnak lamhruaitu Pathian bia a si. Cucaah cun Bawi Jesuh zong nih kha Genesis 1 le 2 kha aa cherhchan bak. Nu le va kong hna i Adam le Eve kong zong kha Bawi Jesuh bak nih a lak bak i nu le va kong a cawnpiak bak hna zumhnak caah. Paul zong nih Adam kong kha a lak i a cawnpiak tikah khin nihin Khrihfa mi zumtu nih hin mah ka kha kan zumhnak caah kan i lak lo a zei dah kan i lak ti lai. Bawi Jesuh hmanh nih pe a lak cu ti tu khin lau selaw a cheu nih mi te legend ne historic historia ti an ti ko zong ah khan kan zumhnak lamhruaitu Pathian bia si ti kha mah te kha ka si herh ve ca voi thum mak na le cucaah cun vun chim ka duh ka lo. Se Henry se. Cha tuk Khi ka hnulei kan naupa nih chimmi kha Thiang Thlarau kan chungah um maw timi kong Thiang Thlarau lawng si lo. Fapa zong pa zong hi kan chungah ummi a si. Thumkomh Pathian kan ti tikah pakhat umnak ah pahnih um ve. Then in an um bal lo. Mah khaka Trinitarian theology timi ah anmah pahnih kha inseparable ti si le then awk ṭha lomi an si. Zei an ṭuan paoh ah an ṭuan viar, an umnak paoh ah an um viar. Le atu ah Thiang Thlarau Pathian ummi kan timi cu zeidah si ti ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kha a van lian deuh in van langhternak zawn ah khan van langhternak kha si. Bianabia Fapa Jesuh Khrih kha a thi tikah a rianṭuannak kha van langhternak kha si. Le mi tampi nih hi tunai ah kan chim bantuk khan Thiang Thlarau chan maw silole pa chan maw fapa chan maw kan ti tikah a chan ah khan amah pi lawng um tinak kha si lo. Mah kha cu anmah rianṭuannak a van langhter Bible nih a langhternak si sihmanhsehlaw an rianṭuannak vialte ah Mirang holh in cu indivisible operation ti si le an rianṭuannak vialte ah an i bawmh lonak um lo an ṭuanṭi lonak kha um lo timi kha mah kha te kha pakhat te van chim ka duh. Cun pahnihnak ah apostles timi lamkaltu kong he pehtlai in apostles ah hin qualification an ngei tiah ka ruah. Pakhat cu Jesuh Khrih a tlong a tlongleng bal ti a si lai timi pahnihnak ah cun Jesuh Khrih kha a mit hrim nih a hmuh balmi si lai i a thihnak le a thawhṭhannak hmuh balmi si lai tiah cu bantuk qualification zong kha a um le ve lo biakam thar van zoh tikah mu Paul nih hin cu bantuk requirement kha a tlinh viar le cu ruangah cun Paul hi ca a kuat paoh ah I am the apostle of Christ timi keimah cu Jesuh Khrih zultu a salpa ka si timi kha a chim tawnmi si tiah khan tlawmpal te van chim ta ka duh. Le dothlennak kong he cun hi ka hin sia le pahnih nih an chimmi hi kai hrawm ve. Tutan cu kan zapi te hin kan i tel hau le ai tel kho lomi zong hi mawhchiat loin kan hrilhfiah hna hau. Zeiruang ti ahcun kanmah lawng si lo Kawlrampi hi politics ah hin tunge dan hrawng kan si cu. Politics hi zeiruang ti ahcun ralkap uknak kha a sau tuk tikah politics lei ah hin kanmah Kawlram pumpuluk in aa ne tukmi kan si tikah caan caan ah kan thei lo. Kan i chim ko na tein kan theih lomi kha tampi um le ai tel lomi zong kha thazaang pe rih hna usih. Macun an theih khawh ding ah khan van simpiah hna usih law cuticun kan miphun ning piin teinak zong kha la ti usih. Ngaihchiatnak um tik zong i hrawm ti usih. Mah kha thachiat lo tein hmailei ah kal ding si timi kha van chim ka duh kai lawm. Dim dim pa minute 5 caan na ngei a ṭha rem ding in 5 chungah van kan tawrel tuah. Si tutan ah kan pale nih hin ruh lang timi Lai holh i khi ning khin fianter kho khi an si ko nain tutan ah hin a keneh ti hrawng deuh lawng khin an kan kalpi le te a lam zulh hei ti hrawng nan kan kalpi le sihmanhsehlaw fiang te i van ruah ahcun cucu ai khat ko. Chim tung chim phei lawnglawng khin ai dangmi a si ti kha fiang tein kan hmuh i mipi Indiana khua chungah a ummi miphun hawi hna thaizing nikhat te a tangmi ah hin CEBC Bible Conference kan ti nain cucu ṭuanvo a latu kan si. Sihmanhsehlaw Pathian biatheihnak ah cun a zungzal hi ai thupmi si loin a fongmi tel a duhmi si hna usih law a chuah zong rak chuak taktak u law thaizing minung tampi nih cu a biathup cu ṭha tein kan pale nih an fiantermi rak i hrawm ve hna sih ti kha sawm kan duh hna. CEBC member ka si ti hi kan kaan kan chim. Ai dawhmi a lo. Cu nakin a ṭha deuhmi biatak zong a simi cu member kan sinak kha hi bantuk Pathian biacawnnak ah a langhtermi, a chuakmi, ai langhmi kan si ahhin cucu chungtel timi minput taktak a phortu cu kan si lai caah zeidang damlonak rianṭuannak a si kho lo tuk a um lo ahcun thaizing hi cu Pathian nih hmunkhat te i ton dingin a kan serpiakmi program a si caah Pathian khuakhannak chungah rak i hrawm cio hna sih ti kha sawm kan duh hna. Caan a um rih kan ti nain i tamhlamhnak le vei ah pumhnak kha kan thok lai caah cu vial cu si ko seh law kan pale tuzan caan ah ralring tein Pathian bia nan ken ti hi kan hmuh i sihmanhsehlaw cucu kan nunnak ah lianpin rian a ṭuan ko ti kan hmuh caah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian nih in hmang chin lengmang hna seh. Kha si le kan kut beng si lo.